KPLT klembarim APHLC along kachepa-okdun. Karbi Anglong Autonomous Council kilik amongve japbomlo. Dokmoka along BJP State Committee amephu Bhavesh Kalita kevang. Ningkan 12 osopi aphan inut mi apo cholangremdet. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thare Sarnong Clarence, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council kilik arni katebok langdam pen Karbi Anglong atok anu along kilik amongve japbomlo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik kedoji arni katebok langdamsi Karbi Anglong Talawir along ta kilik amongve dobomlo. 13 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council kilik athama kachepahaiji aphan non malom BJP, Congress, CPIML, Aam Aadmi Party, ASDC, Jana Suraksha Party lapen jongjung mate independence pen kilik kachepate dun atum kilik kachepahaiji aphan kilik ahithi sunbomlo. Sonsi BJP Assam State Committee amephu pini Dokmoka along vangsi song pen kilik karjap abangphu apharman vote kehang pado. Alangli Bodoland Territorial Autonomous Council a CEM barim Hagrama lapen non khibom a CEM Padma Boro angbong kacharvosai alam ta rat angno hotekang. তেওঁৰ দুৰ্নীতি ক'ৰবাত নাই, চাওক, তেওঁতো যিহৰ নহওক, তেওঁ এতিয়া এক্স হৈ গ'ল না, তেওঁতো প্ৰাৰ্থিত্ব পোৱা নাই। তেওঁ কিন্তু আমাৰ প্ৰাৰ্থীৰ হৈয়ে প্ৰচাৰ কৰি দিম বুলি কৈছে। AIUDF আৰু কংগ্ৰেছৰ পুনৰ জোটবন্ধনৰ কথা ওলাই আছে, কি ক'ব? কি ক'ব? ওলাইছে নেকি আকৌ? একেটাই দল। হয়। একেটাই দল। এতিয়া নাম দিব কংগ্ৰেছে দিয়ে নে AIUDF-এ দিয়ে বা? হয়। নামটো এতিয়া পদত্যাগ কৰা সন্দৰ্ভত কি ক'ব? তেওঁতো কৈছে পদত্যাগ এইটো কৰা নাই। তেওঁলোকৰ ব্যক্তিগত কথা। তেওঁ তাত থাকি হয়তো হেৰি পোৱা নাই, দেখিছে কংগ্ৰেছ দলৰ এনেকুৱা অৱস্থা। হয়। কিন্তু ৰকিবুল হুছেইনৰ ব্যক্তিগত কথা, তেওঁ কোন দলত যায়, ক'ত জইন কৰে, কি কাৰণে কংগ্ৰেছ এৰিব, হয় নহয়? এতিয়া আমাৰ কথা হ'ল আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সপক্ষে প্ৰচাৰ অভিযান তুংগত কৰিব লাগে। আমাৰ কথা হ'ল মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে যিবিলাক আমাক আঁচনি দিছে, সেই আঁচনিবিলাক জনতাৰ মাজত লৈ যাব লাগে, জনতাক বুজাব লাগে, জনতাক কাউন্সেলিং কৰিব লাগে, মটিভেশ্যন দিব লাগে, এইবিলাক কাম আমাৰ। Sir, BTC chief Pramod Boro আৰু হাগ্ৰামাৰ কাজিয়া এখন আৰম্ভ হৈছে। হাগ্ৰামাই কৈছে যে তেওঁলোকে BTC চলাব। আপুনি ভাল কথা কৈছে। এতিয়া BTC-ত প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়া ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃত্বত তাত এখন চৰকাৰ চলি আছে আৰু প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়াই সুন্দৰভাৱে 5 বছৰীয়া কাৰ্যকাল সমাপন কৰিব। আজি BTC-ত শান্তি প্ৰক্ৰিয়া হৈছে, শান্তিৰ কাৰণে তাত উন্নয়ন হৈছে। কাৰ্বি পাহাৰত যিদৰে শান্তি ত্বৰান্বিত হৈছে, যাৰ কাৰণে বিকাশ ত্বৰান্বিত হৈছে, ঠিক তেনেকৈ BTC অঞ্চলটো প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়াৰ বলিষ্ঠ নেতৃত্বত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ আশীৰ্বাদত আৰু মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ আশীৰ্বাদত আজি BTC-ত আটাইকেইখন জিলাতে কাম কাজ আৰম্ভ হৈছে। তাতো মেডিকেল কলেজ হ'ল, তাতো ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ হ'ল, কেইবাখনো দলঙৰ কাম, ৰাস্তা ঘাটৰ কাম, তাত যথেষ্ট আজি শান্তিৰ বতৰা লৈ তাত উন্নয়ন হৈছে। ইয়াতো যিদৰে শান্তি আহিছে, ইয়াতো উন্নতি যিটো বন্যা বহিছে। বটদ্ৰৱাৰ কিবা ক'ব নেকি ছাৰ? এতিয়াও মানুহ ধৰি আছে। বটদ্ৰৱাটো গমেই পায় সকলোৱে কি হ'ল আৰু, যে যিসকলে এইবিলাক কামত জড়িত আছিল বা তাত তৃতীয় শক্তিও জড়িত হৈ আছিলে, এইবিলাক নিশ্চয় আমাৰ প্ৰশাসনে তাৰ আওতাত আনি থাকিব, প্ৰশাসনে ৰেহাই নিদিব, কঠোৰৰ পৰা কঠোৰতম শাস্তি পাবলৈ সক্ষম হ'ব। থানা আক্ৰমণ কৰাটো আমি তীব্ৰ ভাষাৰে গৰিহণা দিছোঁ আৰু কিছুমান সন্দেহযুক্ত নাগৰিক তাত আছে, এই সন্দেহযুক্ত নাগৰিকৰ সময়ে সময়ে আমি হিচাপ ল'ব লাগিব এতিয়া চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা। কাৰ্বি আংলঙত মিছন 26 এইবাৰ। 26 100% আমাৰ এচিভ হ'ব, আমি যিটো পৰিৱেশ দেখিছোঁ। Thank you. BTC chief Pramod Boro আৰু হাগ্ৰামাৰ কাজিয়া এখন আৰম্ভ হৈছে। হাগ্ৰামাই কৈছে যে তেওঁলোকে BTC চলাব। আপুনি ভাল কথা কৈছে। এতিয়া BTC-ত প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়া ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃত্বত তাত এখন চৰকাৰ চলি আছে আৰু প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়াই সুন্দৰভাৱে 5 বছৰীয়া কাৰ্যকাল সমাপন কৰিব। আজি BTC-ত শান্তি প্ৰক্ৰিয়া হৈছে, শান্তিৰ কাৰণে তাত উন্নয়ন হৈছে। কাৰ্বি পাহাৰত যিদৰে শান্তি ত্বৰান্বিত হৈছে, যাৰ কাৰণে বিকাশ ত্বৰান্বিত হৈছে, ঠিক তেনেকৈ BTC অঞ্চলটো প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়াৰ বলিষ্ঠ নেতৃত্বত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ আশীৰ্বাদত আৰু মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ আশীৰ্বাদত আজি BTC-ত আটাইকেইখন জিলাতে কাম কাজ আৰম্ভ হৈছে। তাতো মেডিকেল কলেজ হ'ল, তাতো ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ হ'ল, কেইবাখনো দলঙৰ কাম, ৰাস্তা ঘাটৰ কাম, তাত যথেষ্ট আজি শান্তিৰ বতৰা লৈ তাত উন্নয়ন হৈছে। ইয়াতো যিদৰে শান্তি আহিছে, ইয়াতো উন্নতি যিটো বন্যা বহিছে। বটদ্ৰৱাৰ কিবা ক'ব নেকি ছাৰ? Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokhela Panti Kro arong ex KPLT Deputy Edison Hanse angrong ahem achetai along don 35 KPLT klembarim ahemtun atum APHLC asong along chepokdun tanglo. Don 35 KPLT klembarim ahemtun atum aphan APHLC party candidate Rajesh Tisso pen kedengpon ajai mek along Songja Barim ex KPLT Deputy Edison Hanse lapen alangli risanghu bang 35 ahemtun atum ning isipet pen APHLC kapangtangji aphan chepokdun tanglo. Ex KPLT klembarim atum BJP a government along kedodun ning kangsamsi thedung dokok ajoinesi APHLC a party along chepokdunlo pusi lamthe chepaklang. Alanglitum risim kangtang ke-ot pen risim ti-et sita khereng nangji lapen longri longpat kepaklarpon nangji pu pen kachesong pherere pin pen rat athengno karjap thi pen kachesong ke APHLC a party henlo pu ningthe parpik pensi chepokdunlo pusi pachini. Atumi anerlo chitim apor, KPLT klembarim atum an APHLC along nangchepa-okdunji pu penang anerji keding alangtum chesiklo. Ahoklo lake. Lasi atumi apor abangke neli methang mat vangsi ladak alanglitum kachingrum along an nangpalelo. Nangpaledet pen penang anerji keding apor nelitum lam chethanlo lapen aphi alanglitum aphan APHLC along kedeng asai neli klemponlo. Alanglitum kopi apotsi APHLC along kevang ma, laso alam abangke Nilip arat do-an ta chinilo. Lapen Karbi Anglong arat do-an ta chinilo. Alam abangke je kedamtang alanglitum song throk akachetok det pen hala BJP atum alanglitum aphan kachobai. Jasemet kachobai abangke lahelo. Alanglitum habit dobom ahut seta alangtum akachesong kejoi ke kali. Alangtum angbong kithi kejang kadokave dolo, ahem arit chi-olo. Lapen alanglitum keduk kesung la kadokave Karbi lapen khei apharman si alangtum chepesunglo, chepeduklo. Lake Hemprek apharman. Puvoiphit seta kedamtang alanglitum aphan accord pachetoklo. Laso accord kepachetok lake Karbi lapen inglong aso akhei aphan kaphere meme labangso accord abangsi alanglitum aphan pachetok rong. Labangso BJP atum alanglitum aphan akeheno accord kepachetok pen apot alanglitum ta chinilo je labangso accord netum aphan nangkepachetok ke lake henopik khayang pu. Alanglitum ta mathasi chinisi labangso kechetoktang jitu hala longri kep la angtan pen kevang keche kebi akhei atum aphan ke seat kep mate longri kep kepekdet, laso abangke alanglitum ta heno binonglo lapen chokche binonglo pusi ladak Nilip arlo. Diphu Police Stations keparlo 7 Miles Sedeng Terang arong along ningkan 12 osopi aphan inut mi-apo cholangremdet. Ningkan 12 osopi lo kacharlidun pen ahem kachedam ahutsi Ekbal Hussain pen cholangremdundet pusi kethekdun longvek atum pen than pachini. Meklangno kachoklem abangphu aphan ahok akangsai kipiji aphan Diphu Police Stations along pontanglo. Neli bon po alang class 4. Oso abang neli class 4 lo non. Mane nelitum abang class pasutilo de. Class pasuti det pen nelitum abangke, mane dais akam klembom non, dais akam online pen la miss pensi dais akam itum bade klembomlo de. Amatsi laso oso abang vangjuilo, latum ke a-group si vang he. Amat chosan pon thorlo la. Laso aphan chuphan chosan pon thok. Alo para bang iphan diri, alo para bang mitha. Aphan ta karpung diri lo ta. Karpung dolo, tang, tang, ma karju lo, lo. Karju lo. Anke laphan keram pon det lo. Ahem kapu kapu karju lo, anke labang lapu ahem chevang lo aphan ke kompon pet lo. Kompon pet aja lo. Mane ke ingnam aju pon det lo. Pon det lo. Ai ilitum ke akam tang era jat vang lo hedi. Vang lo anke hang ke. Mane hang udah Ai ilitum konat ma. Madam nangrap, madam nangrap, nangrap, nangrap. Lasa, lasa mi, ami oso kan ke. Laso oso abang athak sa adon tan lo. Adon tan lo. Apen tian ta apen tian ta hek laba aja obostha avelo. Obostha avelo. Mane itum hang ada lo anke ami apo kan ke kat lo ma rong aso. Anke reng aso, rong aso theklong lo ma rong aso. Nelitum lo chiphodun det laso oso ke. Chiphok ta kang er lo. Lalu itum anke, itum anke rong aso ta. Papintur lang kan kami chat. Nelitum lasi kene det lo. Pulote ako nelitum ta, nelitum ta pinangan tulen lason pulote kusi school le bang hai. Ake nelitum Hanse arong, Timo arong, ke osomar achichi si class 1, class 2. Safety avedet lo nelitum ke bang. Itum mane phiri duk lo, phiri duk lo, phiri duk lo, lama ke lo. Bang ini ka, mane hajira, sanda nangkon ma hajira dunjui ya lo, sing beda deh. Ni ko ni bihek men kelana, laso oso aphan non pini la bang akhai nangkerang, klang pi un-e, laso amonit aphan nangke iri long nang, iri nangnelo. Ne jongjong sitame ne ta ning oipiklo. Ya, ne musi aphan la-an nangkelang irem, irene. Lasi majok le lang sitame la neli sopi aphan la, laso aparok dundu la kachoklem kle. Kami kave amonit aphan nangke phasi sitame pivek nangpo. Lasi neli ta la-ansi neli pik. Ko-an arta dopo? Neke arta ke non 12 years lo he. Neke class ta class 5 lo. Non also la. Sa nanglitum arong ke amen koson sa? Nelitum arong ke Sedeng Terang 7 Mile arong. Nangli ahin pen la Karbi Anglong arat aphan mari kopi ke kachiningri son do ma? Laso pudak, laso case ang pangtang aphan ya. La neli bang chiningri bang ke laso amonit aphan bang ke pajok nangnelo. Mane aling pen non phasi bang ke pivek nangpo. Laso arleng, arleng atum choklem bang pu na asor. Ipu ke pamu ningje tengte dak Diphu malom si do pu so choklem vek atum bang ke. Arong bang? Arong bang chinine. Women Justice Forum atum penta meklangno keklem abangphu aphan sodak pen ingsai nangji pusi kehang. To pini dak Diphu Sodor Thana along itum nanglitum aphan press meet pen mate press media pen itum lamthe jai nangkok lamthe ke lapu henlo. Muhet jong baji 1 ra chitim malom alam nelitum birta longlo je, 7 Mile arong along haladak, eba LP school do hadak. Labangso LP school along isi aghotona arta kavepin lang, ningkan kep a-oso hadak bang aso mate mumchai atum kacholangremdet apor ahutsi school a-teacher atum pen chethekdun longsi laso oso kethilo nai mate, ke kavedet nangpo apor ahut un sitame teacher atum mang chethekdun longlok pen ajoksi labangso oso non ako ke, me-en mesen lang sitame labangso a-rape case abang ke nelitum kepudun kangtung abang ke lahailo. Je kopi pusi rape case abang non anta jut un-edet lo. Lapen jut un-edet alamthe abang ke pini abang ke nelitum asurit lo. Karbi Anglong along lason itum cheplangji lason theklongji abang itum matha si un-e. Athe bang aso si itum akhei aphan lata bihek oso aphan keduk api apo ave. Bang apisar atum along chododun chot oso si school dunbom pen school a-uniform pensi bang aso amumchai atum rape det angbong penta kopi pusi labangso amumchai mate latum dak la thikadar si kachoklemdun pusi nelitum aphan non birta mate di, angton abirta abang nelitum longdunlo je amuk Onchon Teron pu alongsi kachongdatdun, amia mate amumchai atum pusi nelitum ke dak rong asor pen rup asor lapen teacher atum pen school teacher atum pen sitame nelitum information longlo. Lasi nelitum non puji abang ke Karbi Anglong mane so-arlo ahoi asong pen karju kangtung kipu kangtung abang ke dak ili Karbi aso mate so-arlo puthak ta oso arta avepin oso aphansi kecheraidunji ma mate mumchai bang akhei itum aso aphan nangkacholangremdet aphansi ingsaidunpo mate raidunpo. Kopi apot pini arni lason aghotona kedo ahut Onchon Teron along keklem, Onchon Teron alongle along keklem a thikadar atum aphan pi apotlo raidet ke. Kopi apotlo raidet ke, oso aphansi rai nangji ma mate la parok keche atum aphansi raipon nangpo. Pini arni an ke nelitum chinilo. Lapen nelitum pu ingtung. Kopi apot si kerai ponlo laso abang. Alomso apor ke nelitum aphan rat aphan sitame apor nangpi nangji apotlo. Athe keret pulote lake konane arong aje, konane restaurant, konane kejui adim kali lake. Hadak arleng do-o pen hadak ason ason hadak akimi alam le kachethan kalilo. Oso aphansi repdet, laso apor anta laso repdet, laso rat chetokpak pen ketheng ahut kopi apotlo keraidun Karbi Anglong kethe keding atum, lapen ladak itum Karbi a-oso bihek aphan raire si bangso aphan kopi apotlo kerai. Hala abang netum ning duklo. Netum aphan nangcherai tha, netum so-arlo aphan nangcherailo pulote rat det ta kerailo pusi netum matha ponji. Seta pini ason ke bangso aphan kerai si police nangtoipak pen la kacholangrem det abangphu aphan sitame netum jat ta ivi inghoi pon longle abang netum ning dukpik, ning dukpik. Lasi laso adai ke komat ma laso akam kachoklem laso Hemphu abangsi adai che-en pusi netum Karbi Anglong Women Justice Forum pen chenglok Karbi Anglong so-arlo atum an ke netum nanglitum a-through hoi pen pini ningje ponlo. Athe non ke so-arlo le kethe kalidetlo. Lapen osomar atum anon ke lo kacharli dun ta ale avedetlo. Non kethe ke keche aso. Komane mia, komane amum chom atum aphansi non kerai dokoklo. Pini arni an ke Karbi Anglong rat det chinisi keme. Non kedobom atum ke so-arlo aphan ta raire, lapen Karbi aphan ta raire, non kedo atum ke kerai ke lake oko lake bangso aphansi rai chotlo. Laso apotsi pini la-an rape case aghotona thedung sitame police toipak pen netum ajat tame inghoi pon longledetlo. Halaso abang ke netum ning duklo. Mo penap arni nangliso, nanglisu atum jongsi lason pho pulote, halaso ta police pen chenglok kedo pen cherap ra nangliso aphan ke, nangliso atum le pono majok le pono sitame, lasonsi non ke netum ta vi nangkokpo. Non ke so-arlo aphan rairelo, bang akhei aphansi rai nangpo. Laso apotsi netum ning duklo. Lasi nangtum a-channel pen sitame netum pudam, so-arlo so keraikom ke pini pen ke avelo. Lapen nangrai ta nangraire, emethang safeguard ave pulote nohok ta netum akejok ban avelo. Lasi laso sorkar ke lake bang akhei aphansi kerai sorkar. Neli pini nanglitum a-channel lapen pen pini pen nanglitum aphan jong pon daklo. Karbi Anglong arat ta chininon labang ke. Nani halongka halamding kona chiklo chisop pen vanpo, ladak Karbi Anglong nangpadopo apiso aso ave pho phepo, ladak oso chininelo, sarpi chinilo, karjang chinilo, latum khei no choklempo choreppo. Non pini ta teacher atum jongsi ama, la lothan bang atum jongsi chethek longle pulote laso so non kethitang si itum thana vanpo. Bonsitame arnam akerap keduk, jangreso api ave apo ave pu ajoine apotsi laso so komane komane kethek longlok si pini la kereng itum chelong thulo. Hala abang ke nelitum arnam aphan ta akero pilo, arnam aphan ta ning chiduklo. Lasi monit aphan itum nanon ke chok kha thai avedet. Te la amum chai aphan nanglitum justice pipe ma? Amum chai aphan ke netum ke pini pen nanglitum a-channel aphan netum ke jai veklo. Amum chai ke lake kereng ke longlelo, lake thisi nangtum abirta arjulongpo. Beti Bachao Beti Padhao pu slogan ke lake box arlo si do, lake ulai le. Laso box arlo dokok ajoine si pini ke lahai a-case ke non anta ingtontedet. Mane barhi bom monit atum challenge si kori. Arong lang rong video kelang le. Hala isi video langpo. To itum ta laso video asonthot semar do nang, acting do nang pu bangso si laso Beti Bachao Beti Padhao ke lake arlo bikoklo ke. Angtan le do asonte, laso slogan ke phere si monit atum non lason aghotona ke phokhedetji. Lapen laso arlo atum akejok van doji. Sitame laso slogan ke arlo bijoi apotsi, box arlo sabi margi bijoi masi ang pa ulai den masi lake. Slogan jongjong hiplangdetlo lake. Lasi laso slogan ke lake rape, kethitanglo lake. Rape case ke pachuhet si kepholang, hopta sita plengplelang. Sita ko hopta si plengple ko se ko pini rape lelo. Laso apotsi, laso Beti Bachao Beti Padhao ke lake avelo. Mane continue lo. Mo penap ta nangklang thulang bon. Laso slogan abang ke lasi akam pipelo. Lasi laso rape case baten arloso atum lason aghotona jongsi virbom nangjilang pote nangmethang leadership pen sitame sen nangji. Nangmethang atum leadership pen khei no ajoine si pini arni nanglitum bang aphan sitame pu un-edetlo. Pini ke osomar lang, mo penap ke ale kethe officer ta ulai olang, mo penap de ke akethe atum ta ulai lang. Sita ladak along ke aso kethe netum pupe. Ladak ke netum ke kechokche abang pulote nevek ulan verlo. Lapen keneplo pote direct phasi lo. আজি আমাক ইনফৰমেশ্যন আহিলে থানাত যে দেচিং তেৰাং গাঁও, ডিফু, যোনটো ডিফু থানাৰ অন্তৰ্গত পৰে, তাতে এটা ভাষ্যমতে ৰেপ হোৱা বুলি কোৱা হৈছে, ধৰ্ষণ কৰা বুলি কোৱা হৈছে, য'ত মানে এজন আছামী ধৰি ৰখা হৈছিলে গাঁৱৰ মানুহৰ দ্বাৰা। তে আমি পুলিচ গৈ কেনে তাতে তেওঁক, আছামীজনক উদ্ধাৰ কৰোঁ আৰু যোনজনী ভুক্তভোগী আছে তেওঁক ইতিমধ্যে হেৰি কৰা হৈছে আৰু তেওঁক মেডিকেলৰ কাৰণে, মেডিকেল কৰাৰ কাৰণে যিমান ব্যৱস্থা কৰিব লগা আছে সেইখিনি কৰা হৈছে। য'ৰ পৰা এৰেষ্ট হৈছে মানুহজনক আপোনালোকে সোধা পোছাৰ বাবে আনিছে, মানুহজনৰ নাম কি আৰু ঠাইডোখৰ নাম কি আছিলে? বৰ্তমানেতো আমি আটক কৰিছোঁ। বৰ্তমানে যোনজন মানুহ হয় তেওঁ এজন মানে daily ways labour হয়। আৰু তেওঁৰ নামটো ইকবাল হুছেইন আৰু ঘৰ নগাঁও বুলি কৈছে। আৰু তেওঁ ইয়াতে মানে as a temporary হিচাপতে থাকে। আমি বাছ এইখিনিতে গম পাইছোঁ, বাকী আৰু তদন্ত কৰিলে যিখিনি ওলাব জনোৱা হ'ব আপোনালোকক। এনে ক'ৰ পৰা ধৰি আনিছে তেখেতক? তেওঁক সেই আপোনাৰ 7 মাইল বুলি কয় জেগাডোখৰ, তাতে মানে আবদ্ধ কৰি ৰাখিছিলে, তাতে তাৰ পৰা আমি উদ্ধাৰ কৰি আনিছোঁ তেওঁক। Non lamso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dhino mo phit puthot birta along vangthiklo. Lakha 18 Lumbajong constituency BJP party pen karjapdun Johnny Timung pen Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kangvai along kachepatedunji aphan long throk adim along vote kerek amei pangchengpon. Vote kerek amei along Johnny Timung aphan pidong amir apu along ongdung avote pi pen kapahaidunji aphan kachetong arat do-an aphan choningripon. Pidong amir apu along vote pi pen nangpahailo pulote nanglitum akesung do-an ta neli methang vangplut pen nanglitum angbong nangchingki chethan pensi sai amu do-an ta dengponji lapen Lumbajong ahavar do-an ta pachingthurponji. Pini ke kechengsi vote kerek amei along Khangar Bosti pen pangchengponsi Borlangpher, Inglongkiri, Bura Tisso arong, Langsolet, Hojaipur lapen Dokterang arong along an palidamsi kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik kapadoji arni phai 8 arni vote kejokponji along pidong amir apu along vote kipiponji aphan BJP candidate Johnny Timung, MLA Bidya Sing Engleng, Prabhari BJP East Karbi Anglong District Committee Bijoy Gupta, Mohila Morcha BJP East Karbi Anglong District Committee mephi Rosmi Teronpi lapen BJP along keklem bangphu bangphi atum pen choningripon. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কাৰ্যকৰ্তা বাছত ব্যৱহাৰ কৰে, গাড়ীত ব্যৱহাৰ কৰে, চাইকেলত প্ৰয়োজন হ'লে আমি চাইকেলত প্ৰচাৰ কৰোঁ। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी একজন একজন কাৰ্যকৰ্তা কৰ্তব্যনিষ্ঠ, সমৰ্পিত, নিষ্ঠাৱান কাৰ্যকৰ্তা। নাচায় যে আমি আমাৰ গাড়ী যদি নাই, বাছ হায়াৰ কৰি 30 জন যাব লাগে, তাৰ কাৰণে আমি 10টাত যদি গাড়ী কৰিলোঁ হয়, কিমান পইচা খৰচা হয়? আমি চাইকেলতো প্ৰচাৰ কৰোঁ, স্কুটাৰত প্ৰচাৰ কৰোঁ, motor cycle, bike, গাড়ী, বাছ, যি আমি পাম, এইটো দিয়ে আমি প্ৰচাৰ প্ৰসাৰ কৰোঁ। প্ৰচাৰ প্ৰসাৰ মানে আমি ৰাইজৰ ওচৰত, ৰাইজৰ ঘৰত, এটা এটা ভোটাৰৰ ঘৰত আমি যাবৰ কাৰণে প্ৰস্তুত হৈছোঁ। আৰু আমি আমাৰ ইলেকশ্যনখন আমি জানো কি আমি জিকিম। 26টা 26টা, আপোনাবিলাক প্ৰশ্ন কৰিব কিমান জিকিম, মই আগতে কৈ দিছোঁ, 26টা 26টা জিকিম। কিন্তু আমি যিভাৱে প্ৰচাৰ প্ৰসাৰ কৰিম, আমি ৰাইজৰ ওচৰত যিভাৱে যাম, আমি কোনো দলক, মই একদম চেলেঞ্জ কৰি কৈছোঁ, কোনো দলক মই ভোটাৰৰ ওচৰত চাপিব আমি নিদিওঁ। সেইটো হ'ল আমাৰ প্ৰয়াস। মোদীজী কৈছে, "सबका साथ, सबका विकास, सबका साथ और सबका प्रयास।" হ'ব? Kedamtang arni phai 26 arni lakha 19 Dhansiri constituency BJP asong pen karjapdun abangpi Tilottama Hasnu vote kerek amei pangchengpon. Kechengsi Dhansiri constituency BJP candidate Tilottama Hasnu pen long throk adim vote kerek amei padopon ahut Nibon Dipusa ahin pen mei charipon. Mei along non nangkeleji Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai padoponpo. Nanglitum nangkangvai lapen nanglitum nangkabor-i pen ajoksi neli BJP ticket chevan longlo. Neli jongjung ale aphansi rat chari asong along kelutdun kali. Dhansiri constituency kapachingthurponji lapen Nagaland pen adui ahoi aputhak kapachunponji aphansi neli rat chari asong along kelutdun. Prime Minister Narendra Modi kaheman amang kapachunponji aphan Chief Minister Himanta Biswa Sarma Assam angkang kapachingthurponji along Tuliram Ronghang tame Karbi Anglong along penang an pachingthurponji. Lasi neli sita non aphong Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai along nanglitum nangpahaipon pulote Dhansiri constituency kapachingthurponji aphan kengkam chejorponpo pusi Longthrok along mei kapado ahut ningjepon. গাঁৱৰ ইউথছ আৰু আমাৰ এই মাঞ্জা ফালৰো মানে আহিছে। গতিকে সকলো ইয়াত মিলি জুলি পেলাই নতুন আছাম যোনটো য়ং জেনেৰেশ্যন, আগন্তুক দিনত তেওঁলোকে ভৱিষ্যত হ'ব, বিজেপিক বহুত বিশ্বাস কৰিছে। আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মই যিহেতু প্ৰাৰ্থিত্ব কৰি আছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ধনশিৰি সমষ্টিৰ পৰা, মই অতি সুখী হৈছোঁ যে এইবাৰ মোৰ সৈতে, মোৰ অকল ইলেকশ্যন নহয়, ধনশিৰি সমষ্টিৰ ভৱিষ্যত বুলি ভাবি পেলাই আমাৰ ধনশিৰিবাসীৰ ৰাইজ, আমাৰ ডেকা গাভৰু আৰু আমাৰ জ্যেষ্ঠ পুৰুষ মহিলা সকলো, সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো উলাহ মালহেৰে ওলাই আহিছে, আশীৰ্বাদ দিবলৈ ওলাই আহিছে। খুব ভাল লাগিছে। মই এই আশীৰ্বাদটো মই সদায় মই মনত ৰাখিম আৰু মই প্ৰতিশ্ৰুতি তেওঁলোককো দিছোঁ যে মই তেওঁলোকৰ লগত সদায় থাকিম। দুখ কষ্ট যিমান হ'ল হ'ল, আৰু এতিয়াৰ পৰা নতুন পোহৰ, নতুন পোহৰ অহা নিচিনা আমাৰ যোনটো ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ যোনটো এইম আছে, তেওঁৰ যোনটো সপোন আছে, দুখীয়াক লৈ পেলাই যোনটো আঁচনিবোৰ লৈছে, সেইবোৰ ভালদৰে কাম কাজ কৰিবলৈ বা তাক চোৱা চিতা কৰিবলৈ মই দায়িত্ব লৈছোঁ। আৰু আমাৰ যোনটো মাননীয় সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া তেওঁৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ দৰে তেখেতে আমাৰ ভাৰতৰ লিডাৰ, তেখেতে ইমান দিন ৰাতি কষ্ট কৰি আছে, তেখেতকো মই আশীৰ্বাদ যোনটো ৰাইজৰ পৰা পাম, সেইখিনি আশীৰ্বাদ লৈ তেখেতৰ ওচৰতো মই যাম। আমাৰ সমষ্টিৰ কাৰণে যিখিনি কৰিবলগীয়া কাম আছে, তেওঁৰ ওচৰলৈ জনাম। আৰু লগতে আমাৰ যোনটো স্বায়ত্ত সাহিত্য পৰিষদত যোনটো আমাৰ ডাইনামিক CM, তেখেতৰ সপোন কাৰ্বি আংলঙত এটা নতুন ধুনীয়া ৰূপ আজিলৈকে মানে তেওঁ চেষ্টা কৰি আছে আৰু যোনখিনি কৰিছে সেইটো আপোনালোকে দেখিছে। ডিফু টাউন হওক বা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, যোনটো কেতিয়াও ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ফালে উন্নতি হোৱাই নাছিলে, ৰাস্তা টু লেন বা ফ'ৰ লেন বা ছিক্স লেন কেতিয়াও সপোন দেখাই নাছিলে। সেই সাধাৰণ মানুহবিলাকৰ কাৰণে যোনটো তেওঁ কাম কৰি আছে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত, লগতে আমাৰ এই ইষ্টত যোনটো ডিফুত কাম কৰি আছে, এতিয়া আমাৰ ধনশিৰি সমষ্টিৰ কাৰণেও তেওঁ আশীৰ্বাদ দিব বুলি যোৱাকালি এই নিৰ্বাচনী অফিচ উদ্বোধন কৰোঁতে কৈ গৈছে। গতিকে আমি বহুত ৰাইজৰ আশাবাদী লৈ পেলাই কাম কৰি পেলাই যাম। ভৱিষ্যতৰ কাৰণে আমাৰ সমষ্টিৰ কাৰণে খুব ভাল হ'ব। মই সেইটো দায়িত্ব পাইছোঁ ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদত আৰু ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ পাম। ধন্যবাদ। মই যদি এতিয়া সমষ্টিৰ লিডাৰ হৈ, গাৰ্জেন হৈ পেলাই কাম কৰিম, মই ধুনীয়াকৈ তেওঁলোকক সেই পথটো দেখাই যাম, যাতে ভৱিষ্যতে তেওঁলোকে যোনটো আপকামিং লিডাৰ্ছ হ'ব, তেওঁলোকে যোনটো কাম কৰিব ৰাইজৰ কাৰণে, সমাজৰ কাৰণে, সেইটো পথ যাতে অনুসৰণ কৰিব পাৰে। মই সেইটো তেনেকুৱা তেওঁলোকক দেখাই যাব ইচ্ছা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ ইউথ জেনেৰেশ্যনক মই সেইটোৱে কওঁ যে প্ৰতিনিধিত্ব কৰিলে, ৰাইজক সেৱা কৰিবলৈ ক'লে ৰাজনীতিত কেনেকুৱা ধৰণৰ ৰেচপনচিবিলিটি ল'ব লাগে, সেইখিনি মই তেওঁলোকক লৈ পেলাই যাম, ইউথছক লৈ পেলাই যাম, যাতে তেওঁলোকেও শিকক। আমাৰ ইয়াত ষ্টুডেণ্টো হ'ব, শিক্ষা লৈ থকা ষ্টুডেণ্টো হ'ব পাৰে, তেওঁলোকে পলিটিক্সত ডাইৰেক্ট ইনভল্ভ নহ'লেও পলিটিক্স, ৰাজনীতিত যে যোনে নেতাবোৰ থাকে, নেতাসকলৰ কেনেকুৱা কাম কৰিব লাগে, তেওঁলোকৰ পৰাও মই পৰামৰ্শ ল'ম। ইউথ জেনেৰেশ্যন আজিকালিৰ দিনত digital India, digital world, এক ছেকেণ্ডত বস্তুটো আমি হাইলাইট কৰিব পাৰোঁ। আমেৰিকাত থকাজনৰ প্ৰেচিডেণ্টৰ লগতো আমি দেখা দেখি কথা পাতিব পাৰোঁ। এইটো যুগত আমাৰ নতুন চাম, আমাৰ য়াং জেনেৰেশ্যনে কি ধৰণে লিড ল'ব লাগে, আমি একেলগে কেনেকৈ যাব লাগে আৰু ভৱিষ্যত আমি কেনেকৈ ৰক্ষা কৰিব লাগে, সেইখিনি মানে মই তেওঁলোকৰ লগত সদায় শ্বেয়াৰ কৰিম। আৰু মোৰ আশা আছে আজিৰ জেনেৰেশ্যন ইউথবোৰ বহুত এডভান্স হয় টেকনিকেলি এণ্ড তাৰপিছতে ইনফৰ্মেটিভ হয়। তাতে মালিক হ'ব, নিজে কোম্পানী খুলিব, কোম্পানীৰ মালিক হ'ব, তাত আকৌ 20-30 জনক মানে এমপ্লয়মেণ্ট দিব পাৰে, তেনেকুৱা কেপাচিটি বনাব চেষ্টা কৰি আছে আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীজীয়ে। গতিকে সেইটোৱে লৈ পেলাই ময়ো আগবাঢ়ি যাম। ধনশিৰি সমষ্টিত যিহেতু বহুতখিনি ৰিচৰ্চফুল হেৰি আছে, এৰিয়া হয়, সেইখিনিত আমি আমাৰ কাউন্সিল টিম, আমাৰ মাননীয় CEM doctor Tuliram Ronghang তেওঁৰ লগত আমি hand to hand বা তেওঁৰ খোজত আমি খোজ দি পেলাই আমি সকলো ছাপোৰ্ট দিম আৰু তেওঁৰ আশীৰ্বাদ আমি ল'ম। তাৰ জৰিয়তে আমাৰ য়ং জেনেৰেশ্যনক এটা এমপ্লয়মেণ্ট জেনেৰেশ্যন কৰাৰ কাৰণে এটা পলিচিৰ ক্ষেত্ৰত আমি যোগদান দিম। আগন্তুক দিনত সেইটো ক্ষেত্ৰত আমাৰ য়ং জেনেৰেশ্যনে বহুত আশাবাদী আৰু সেইখিনিত পাৰ্টিচিপেট কৰিব বুলি বা এডপ্ট কৰিব বুলি মোৰ বিশ্বাস আছে। Thank you. আৰু বাইদেউক আমি আগৰ পৰা দেখি আছে, she is very active, মানে সদায় সমাজ লগত টাচ হৈ থকা, ৰাইজৰ লগত আৰু ৰাইজৰ কাম কৰি অহা আগৰ পৰা। সেইটো কাৰণে লাইক আজি আমি অকল মাঞ্জা ধনশ্ৰী ইউথ বুলি নহয়, আমি চব কমিউনিটিৰ লগতো কলাবৰেশ্যন আছে। আৰু আই হোপ আমাৰ বাইদেউ যদি এবাৰ জিকি যায়, তো আমাৰ ইউথ জেনেৰেশ্যন আৰু চবৰ কাৰণেও মানে একটা চেঞ্জেছ আহিব আৰু আমাক ইউথক স্পেচিয়েলি ডেভেলপমেণ্ট লাগে। আগত যিটো চৰকাৰ আমি একো চেঞ্জেছ বা ডেভেলপমেণ্ট দেখি পোৱা নাই। চ' আমি হোপ কৰিছোঁ এইটো চৰকাৰত আমি মানে ডেভেলপমেণ্ট আৰু চেঞ্জেছ আৰু স্পেচিয়েলি আমাৰ ইউথ জেনেৰেশ্যন কাৰণে ভাল হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। মতন আজি ৰাইজ মা হৈছে সুমৰণ গাঁওবুঢ়া আৰু আমাৰ আজি বাইদেউ অহাটো খুব ভাল পাইছে আৰু আমি এইবিলাক বিজেপিতহে চব ৰাইজে যাব কৈ কিনে আমি এইবিলাক অনুৰোধ কৰিছে। চব লোকে ভাল পাই আছে, এইটোৰ পৰা আমি এইবিলাকৰ কথা বুজি পাইছোঁ। Pini Karbi Prime Time abirta ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.